Loron di'ak, belun ouvintes Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN mak ha'u hadomi iha Kristu. Iha livru ida, ne'ebé mak ho ninia títulu Give and Take, hosi Adam Grant, nia espresa ninia esperiénsia kona-ba oinsá mak atu bele hetan di'ak iha moris. Nia dehan mai ita, tau oras 100 iha tinan ida nia laran atu halo di'ak ba ema seluk. Se nune'e, entaun ita iha tempu minutu 5 loron ida atu halo di'ak ba ema seluk. Razaun atu ita halo di'ak loron ida iha ita-nia moris minutu 5 de'it sufisiente mai ita, katak wainhira ita halo di'ak ba ema seluk iha ita-nia moris loroloron nian, lori solok mai ita-nia an rasik. Solok ne'ebé bele minimiza depresi, stress, hanoin barak, dúvidas iha ita-nia an. Adam Grant atu fó hanoin mai ita katak moris tenke valoriza liuhosi halo di'ak ba ema seluk. Tanba ne'e belun doben sira, iha ita-nia sorumutu ba loron ida ohin, ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu ita reflete hamutuk ka haklean iha ita-nia an kona-ba felisidade liuhosi ita halo di'ak ba ema seluk. Halo di'ak ba ema seluk depende ba ita ida-idak. Ema ida-idak iha nia sasukat oinsá mak atu halo di'ak ba ema seluk. Balu halo di'ak ba ema seluk ho ninia kritériu ne'ebé mak nia rasik halo tiha ona iha ninia an. Balu halo di'ak tanba disponibilidade ne'ebé mak halo nia bele enkontru ho Maromak liuhosi sorumutu ho ema seluk. Halo di'ak ba ema seluk iha doutrina kristaun ninian sai hanesan virtude boot ida ne'ebé mak labele haketak hosi ita-nia relasaun intimasaun ho Maromak. Tanba ita bele enkontru ho Maromak, ka ita bele sorumutu ho Maromak, liuhosi ita-nia prezensa iha ema seluk nia leet, ka liuhosi buat saida mak ha'u halo ho ema seluk iha ha'u-nia moris loron-loron nian. Belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Nu'udar sarani, ita iha obrigasaun atu halo di'ak ba ema seluk. Hanesan Jesus Kristu fó hanoin mai ita iha ninia evanjellu sira, husu atu ita halo di'ak ba ema seluk sein sasukat ka ou sein razaun ne'ebé mak ita kria iha ita-nia an rasik. Hanesan Maromak, nia hakarak buat di'ak ba ema. To'o nia saran ninia oan ba mundu atu sakrifika ninia oan ba mundu nia salvasaun. Tanba ne'e mak doutrina kristaun ninian husu ita ka ezije ita, konvida ita atu ita sai di'ak ba ema seluk. Belun ne'ebé di'ak, belun ne'ebé mak prontu sakrifika ninia an ba ema seluk nia di'ak. Entaun, atu halo di'ak ba ema seluk, atu nune'e bele fó ksolok ka felisidade mai ha'u. Saida mak ha'u tenke halo atu ha'u-nia an, ka ha'u-nia prezensa, ka ha'u-nia ezisténsia iha ha'u-nia moris loroloron nian, ha'u bele halo di'ak ba ema seluk, no nia finalidade bele halo ha'u-nia an haksolok ho ha'u-nia moris ne'ebé mak ha'u iha. Pontu hirak ne'ebé mak fó importánsia mai ita, atu ita bele hetan felisidade liuhusi halo di'ak ba ema seluk mak, primeiru, ita tenke simu ita-nia an rasik. Simu ita-nia an ida oinsá? Ita simu ita-nia an ho totalidade tomak. Katak ha'u simu ha'u-nia limitasaun sira, ha'u simu ha'u-nia frakeza sira, no ha'u simu mós ha'u-nia kbiit ka virtude sira ne'ebé mak iha ha'u-nia an. Iha esperiénsia prátika ka esperiénsia moris loroloron nian, dala barak ita sempre hasoru ema balu difisil atu rekoñese ninia limitasaun sira. Ema balu mós susar atu simu ninia limitasaun sira ne'ebé mak nia iha. Dala barak ita haree limitasaun sira sai hanesan obstákulu, sai hanesan dezafiu mai ita atu ita bele halo di'ak ba ema seluk. Nu'udar kristaun, nu'udar ema, ita tenke simu ita-nia limitasaun sira, tantu mós ita-nia kbiit ka talentu sira ne'ebé mak ita iha, iha ita-nia moris. Wainhira ema ida simu ninia limitasaun sira tomak, ema ida simu ninia an tomak, nia bele agradese iha moris ne'ebé nia iha, hodi nune'e nia bele halo di'ak, no di'ak ne'ebé mak finalidade bele halo nia haksolok. Tanba ne'e, ita tenke halakon tiha standar ne'ebé mak ita iha, iha ita-nia moris. Standar ne'ebé mak dala ruma ita uza ba ita-nia an rasik. Ou sasukat ne'ebé mak ita hetan iha ita-nia an rasik, atu bele determina ha'u di'ak ou la di'ak. Maibé, buat ne'ebé mak importante mai ita mak ita simu ita-nia an, tantu mós ita-nia limitasaun sira, ho ita-nia talentu di'ak sira ne'ebé mak ita iha. Ida-ne'e pontu primeiru ne'ebé mak ita tenke hetan iha ita-nia an, ka ita tenke iha ba iha ita-nia an. Pontu segundu, buat ne'ebé mak importante mós mak ne'e. Wainhira ita rekoñese ita-nia limitasaun ka ita-nia frakeza sira, ita mós tenke iha fuan, iha disponibilidade atu bele fó perdua. Fó perdua sai hanesan buat ida ne'ebé mak dala ruma difisil tebetebes ita atu implementa ka ita atu atualiza iha ita-nia esperiénsia moris. Susar tebes ita atu fó perdua ba ema. Liuliu sira ne'ebé mak sempre halo di'ak, la di'ak mai ita. Sira ne'ebé mak halo ita terus. Sira ne'ebé mak estraga ita. No sira ne'ebé mak sai ita-nia inimigu. Ita hanoin fila fali Jesus nia mensajen sira ne'ebé dala barak nia haktuir mai ita iha Evanjellu. Fó perdua ba ema la ho sasukat, ka fó perdua la eskolla, la hili sé mak ita atu fó perdua. Maibé nu'udar ema fiar-na'in ida, ita tenke fó perdua ba ema hotu-hotu. Ita tenke iha fuan ne'ebé mak iha disponibilidade, ka fuan ne'ebé mak prontidaun atu bele fó perdua. Sin, ita atu fó perdua, ita tenke sakrifika ita-nia an. Katak ita tenke husik ita-nia ego sira, ita-nia sentimentu sira, ita-nia emosaun sira, no tantu mós ita-nia aspetu psikolojia sira ne'ebé mak dala ruma influensia ita atu ita labele fó perdua ba ema seluk. Tanba saida mak fó perdua ba ema mós importante? Tanba fó perdua ba ema seluk lori ksolok ida ne'ebé mak ita labele deskreve ho ita-nia liafuan iha ita-nia an rasik. Ema ida-idak iha esperiénsia wainhira nia fó perdua ba ema seluk. Maibé xave mak ne'e. Wainhira ita iha fuan ne'ebé mak prontu atu fó perdua ba ema seluk, iha ne'ebá lori ksolok, lori grasa ba ita-nia an rasik. Pontu terseiru ne'ebé mak ita labele haluha mós ita-nia an katak labele dúvidas, labele ta'uk, labele preokupa iha ita-nia moris. Ou dala barak ema dehan katak stop worry. Stop worry about your life. Para atu dúvidas, atu ta'uk ba ó-nia moris rasik. Tanba saida mak ida-ne'e importante? Tanba ema barak dala ruma dúvidas ho buat ne'ebé mak nia atu halo. Ema barak dúvidas ho ninia an. Ema barak dúvidas ho ninia abilidade ka kapasidade ne'ebé mak nia iha tiha ona ba nia an. Dúvidas ida-ne'e mosu bele dehan katak sai hanesan obstákulu ida mai ita atu ita progresa ita-nia an. Tantu mós atu ita halo di'ak ba ema seluk, atu ita bele lori ita-nia an ba enkontru ho ema sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loron-loron nian. Dala barak ita ta'uk, ita dúvidas ho buat ne'ebé mak la serteza atu akontese. Tanba ita-nia preokupasaun, ita-nia la fiar an ne'ebé mak ita iha, lori sentimentu ka lori afetasaun ida-ne'e mai iha ita-nia an. I situasaun ida-ne'e mak halo ita dala ruma la progresa an ka la dezenvolve an. Tanba ne'e, ita fiar iha Kristu. Kristu sei lori solusaun ida ne'ebé mak di'ak mai ita. Kristu sei halo ita fiél, Kristu sei halo ita livre hosi dúvidas ne'ebé mak ita iha. Tanba ó halo buat ruma hodi fiar iha Maromak, la iha buat ida ne'ebé mak imposivel, wainhira ó esperansa, wainhira ó fiél ba Maromak. Tanba dala barak iha ita-nia moris, Difikuldade sira ne'ebé mak ita kria tiha ona, ka ita kuda tiha ona ba iha ita-nia an, sai obstákulu ida mai ita, ita atu halo di'ak ba ema seluk. Wainhira ida-ne'e mosu, susar mós ita atu felís, susar mós ita atu haksolok ka alegria ho moris ne'ebé mak ita iha, ho grasa ne'ebé mak ita simu tiha ona hosi Maromak. Pontu ne'ebé importante mós iha ne'e, ha'u hakarak fó hanoin mai ita hotu mak ne'e. Fó. Dala barak ita fasil atu fó, maibé ita fó ho kritériu ka ho persepsaun ne'ebé mak ita iha. Ita fó la'ós tanba buat hotu ne'ebé mak ita iha. Ita fó la'ós tanba ita riku, ita fó la'ós tanba ita sufisiente, ita fó la'ós tanba buat hotu-hotu iha mundu ne'e ita iha ka ita kompletu mak ita fó ba ema. Maibé ita fó buat ne'ebé mak ita bele fó sai hanesan asaun da grasa ida ne'ebé mak ita iha tanba ita simu hosi Maromak. Ita fó wainhira ita sente katak ema seluk nia prezensa mós importante iha ita-nia vida ka iha ita-nia moris. Tanba ne'e mak São Paulo, iha ninia segundu karta ba sarani sira iha Korintu, nia dehan tiha ona mai ita katak ita tenke iha disponibilidade atu bele fó buat saida mak ita iha. Fó atu la'ós katak ita tenke simu fali aban-bainrua, maibé ita fó ho fuan, fó ho laran. Atu nune'e Maromak mós bele fó fali mai ita la ho sasukat buat ne'ebé mak dala ruma ita la imajina atu ita hetan iha moris. Ita hatene fó, ita mós sei simu hosi Maromak. Tanba ne'e mak São Mateus iha ninia Evanjellu kapítulu 7, versíkulu 7 to'o 8, nia dehan tiha ona mai ita katak dere bá, ó-nia matan sei nakloke, buka, ó sei hetan, husu no ó sei simu. Fó ba ema seluk mós, la'ós ita dehan katak ema seluk tenke hatene, atu ita dere goon ba ema hotu-hotu katak ita fó buat ruma ba ema seluk. Maibé ita fó buat ruma ba ema seluk, atu Maromak mak hatene saida mak ita fó. Sasukat ita fó ho onestu, fó ho fuan ne'ebé moos, fó ho domin mak ita fó atu la simu fali buat ne'ebé mak ita fó ba ema seluk. Tuir fali mai ida ne'ebé mak sai xave ba buat hotu-hotu ne'ebé mak ita ko'alia ohin ne'e mak domin. Domin sai hanesan sentru. Domin sai hanesan esénsia ida ne'ebé mak atu hatudu abilidade ita ema iha ema seluk nia leet. Tanba saida domin ne'e sai hanesan esénsia ida ne'ebé mak atu hatudu ita-nia an iha ema seluk nia leet? Tanba domin sai hanesan sasukat ida ne'ebé mak halo ita sai ema ne'ebé mak di'ak, halo ita sai ema ne'ebé mak bele moris iha grasa Maromak ninian. Domin sai hanesan sasukat atu ita sai bensaun, sai grasa ba ema seluk. Domin ne'ebé loos, dala ruma ida-ne'e mak sai preokupa. Dala barak ita sempre preokupa domin ba sira ne'ebé mak ita koñese, ou ba domin ba sira ne'ebé mak bele simu ita-nia domin, ou domin ba de'it ita-nia família sira. Entaun Jesus hatete tiha ona, wainhira ó hadomi de'it ó-nia maluk sira, ó-nia maun-alin sira, ema ne'ebé mak ó koñese, prémiu sá mak ó simu? Ema jentiu sira, ema ateísmu sira, ema sira-ne'e mós bele halo hanesan ne'e. Maibé nu'udar ema kristaun, domin ne'ebé mak ita iha mak ne'e, domin ne'ebé mak sein sasukat atu fó ba ema seluk. Tuir fali mai, ida ne'ebé mak sai pontu de vista ita-nian mak ne'e. Buat hotu-hotu ne'ebé mak ita hetan, ita halo. Abilidade, kapasidade sira, grasa, talentu sira ne'ebé mak ita hetan iha ita-nia moris ne'e mak ne'e. Ita tenke hatene agradese. Tanba saida mak agradese ne'e importante? Ba ema kristaun katólika sira, ba sarani sira, agradese sai hanesan sasukat ida ne'ebé mak ema hatene harohan ba Maromak, ema hatene agradese ba Maromak, ba buat saida mak nia simu tiha ona. Agradese la'ós tanba pontu pozitivu sira ne'ebé mak ita hetan iha ita-nia moris. Agradese la'ós tanba buat saida mak ita hetan, prémiu saida mak ita hetan iha ita-nia moris. Maibé agradese mós ba ita-nia limitasaun sira, ba ita-nia frakeza sira. Iha buat saida de'it ita tenke agradese. Agradese wainhira ita haksolok, ita kontente, alegria, ita mós tenke hatene agradese wainhira ita iha difikuldade nia laran, ita iha sofrimentu nia laran, no iha terus nia laran. Belun doben sira, nu'udar ema kristaun, nu'udar ema fiar-na'in, keta haluha atu halo di'ak, keta ta'uk atu halo di'ak ba ema seluk. Tanba halo di'ak sai hanesan solok ida ne'ebé mak ita hetan tanba grasa ne'ebé mak Maromak tau ona iha ita-nia an, atu ita sai saseluk ba ema seluk.